Saluran kusuk. Balik lagi coy. Jangan lupa nih sekarang lagi zamannya di rumah baik. Bukan rumah aja, gua mah rumah baik. Emang gua orang mudik. Jangan lupa nih pakai masker. Oh, masker. Pakai kacamata yang 5 ribuan kalau ada. Rambut mah nggak apa-apa, tapi di rumah pakai dikupas, kupas nih. Pakai sabun cuci gua nggak apa-apa. Udah jelas ya. Sama dia nih pakai masker, jaga jarak semeter. Meter tuh. Iya. Jengkalan gua meter ini. Penggaris kali. Gua punya cerita baru nih. Lo dengerin kagak? Iya, iya, justru gua lagi tunggu-tunggu udah 3 hari. Iya, ini penonton juga mau dengerin. Iya. Gua punya cerita ada 3 anak nih. Juk, seru banget itu. Iya, namanya si Udin, si Jupri, sama si Toing. Udin, Jupri, sama si Toing. Iya. Nah. Kalau bocah lu tahu kan, Iya. namanya bocah tuh demennya bangga-banggain orang tuanya. Nah, itu tuh pasti tuh. Bocah sekarang mah, ya, ya, Iya. biar kata suruh ke warung gak udah bikin girang orang tuanya. Iya. Iya. Ini bocah 3 lagi ngumpul nih, ya kan? Pas lagi ngumpul ngobrol dong. Batuk buat tutup, batuk buat tutup. Ini lagi 3 ngumpul. Pertama si Jupri yang ngomong. Jupri nih. Jupri ngomong, ya kan? Woi, wah bapak gua mah hebat. Pada nanya kan, Iya. Kata apa bapak lu? Bapak gua kerjanya TNI. Buset. Aparatur. Iya. Iya. Apa hebatnya TNI? Wow, bapak gua mah yang jagain negara, oh diserang sama negara lain. Gitu, Cakep. cakep. Ya kan? Juk, takut anu kendor. Tuh si Jupri. Nah, si Jupri Oh tuh. iya, bapak lu hebat ya. Iya, aparatur negara. Kata si Udin, ah bapak gua juga hebat. Bapak lu apa? Bapak gua polisi. Buh. Wah, emang bapak lu polisi tugasnya apa? Tugasnya polisi ngamanin negara dari dalam. Lah. Wah, kata yang TNI nih. Sama-sama aparatur Sama-sama. negara. Wah, berarti Kayak kita sama. gua dikit-dikit. Iya, itu dia. Ini bapak gua aparatur negara juga. Iya, Cuman bener. bedanya tiap malam keliling. Kalau kentongan. Asik. Iya. Udah si Jupri, si Toing lagi banggain bapaknya. Nah, Si Jupri, Si si Jupri sama Udin. Jupri ya Udin banggain bapaknya Si berdua. Toing nih bingung kan. Nah, akhirnya si Toing nih terakhir. Bapak lu apa kerjanya? Lah, bapak gua juga hebat kerjanya. Emang apa? Bapak gua pengangguran. Bu, ya, hebat dari Lah. mana kok? Itu temennya nanya, hebatnya dari mana? Lah, bapak gua nganggur bisa ngasih makan tetep. Lah. Iya juga. Iya ya. Nganggur bisa ngasih makan. Nganggur bisa ngasih makan. Itu duitnya dari mana? Aduh. Agak mau kalah nih kan. Wah. Tapi gua hebat lagi orang tua gua. Nah. Kenapa? Orang tua gua nikah tanggal 8 bulan 8 tahun 2008. Bu, itu tanggal cakep kok. Tanggal cakep kan. Iya, lah buat gajian mah tanggal 10 tapi udah cakep. itu. Iya. Si Jupri yang ngawalin lagi kan. Jupri ngawin lagi ya. Jupri, bapak lu hebat juga ya bikin nyari tanggal. Si Udin nggak mau kalah. Ya, kalau gitu mah bapak gua juga bisa. Emang bapak lu nikah tanggal berapa? Sama nih orang tua gua nikahnya tanggal 10 bulan 10 tahun 2010. Bu, nyama-nyamain beda si Jupri. Nyama-nyamain. Iya. Si Udin. Ya si Udin, iya. Si Toing bingung. Aku ketawa Toing ini. Ya, kata Toing gitu kan. Pasti si Toing sok. Sok, Iya, sok kan? breaker. Lu mah kagak seberapa. Yang hebat mah bapak gua. Emang apa? Bapak gua lahir tanggal 9 bulan 12 tahun 2007. Nggak berantakan. Iya. Kata si Jupri sama si Udin, ini istimewanya apa? Nah, dia bilang, lah lu kagak tahu. Gua lahir tahun 2006. Buset. Lah itu bocah anak haram, Kong. Bujuk parah sama si Udin. Bujuk anak haramnya bangga.